musica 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 io ho messo red tomba adesso è red tomba ma se non puoi mettere bronzo ok in automatico lo metto a difficolt maff da te requiere saic da cura se in precision disabling the jump mechanic will esure at rogue but more involved experience eopneo quello che ha scritto ha fatto google translate veramente ma che so quelle cacolini ma che? ma che? ma che? io ce l'ho, io ce l'ho ricordo pure io? anch'io come pure tu? figura di merda Oh no, tu ce ne vuoi per questo? Aia Sì, mi nonno Aspetta che io che ho scacato Ma do troppo Mi do a vituare di nuovo con la... Ci passi? Ok, non così Non pensi sia fatto così Ah, io ce l'ho fatto Io... Oh, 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 oh Double boogie Che qua è due e mezzo Due è un po' più Sì, due è uno sputo nel centro però Che coba i gucci ce la farà prima o poi Che co cornuto Forrest Allora, vedi Va bene Ok Più lungo il mio nome, no? L'inizio è... È quel cazzo dell'unicorno che mi sta rincoidito In che modo si va? Io vado Ciao a tutti! Non penso vada fatta così Ma... Ah, va fatta così Secondo me È fatta così Oh! Esatto Oh! Si! Oh, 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 oh E' un bucio di culo E' un po' di culo Che co recupera il casino dell'inizio Eh, vabbè Eh, vabbè In quale dopo Se no Ok, no? No! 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 8 Oh, oh! L'ho fatto! Che bucio di... Qual è puntato? Eh, devi puntare Quello in direzione alla bandierina Carica il massimo Quello in direzione alla bandierina? L'ultimo qua, proprio verso la bandiera Ma va a cagare, ma va a cagare Non ho capito io qual è Quello che ha fatto Shen Diritto verso la bandiera No, non lo so Entro dentro, va Io sono dopo autostroke Questa qua, giallo, guarda Questo qua davanti a me Questa, guarda, sto coso Eh, ma la mia visuale è libera Ah, è vero Vabbè, quello Lo passiamo al tovolo E se ne è che coprivo Dove cag... Cosa di ovolo e sta roba Non andate troppo No, che poi... Eh, calla Dicevi? Dicevamo? Sono sceso l'orientatorio Dicevamo? Che questa va bella perda Ok, ce l'ho fatta forse Ok, double boogie Due e mezzo, Shen Due e mezzo per ogni cosa Fermati, palla Ma forno! Ma pina per il culo! Due e mezzo, Checco Eh, due e mezzo ho fatto Fate più Fermo, fermo Dai, dai! Mi guardo come un porco Non sei, sta infamata Checco, vai tranquillo Tanto torna indietro la palla Ma, dai! Questa va per strada Perché ti può dar fortuna Che sfortuna Petrol Petrolio! Eh, va bene Ah, io punto questo Che si illumina Tovacca Tovacca, mare! Ok, resta Wow, attenzione! Ma che... Da notare che se uno c'è Punta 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 Che è il più Massimo Punta Massimo Sempre su rip Che si illumina Eh, prima l'ho fatto Massimo Ok, andato Cinque Rip your friendship Eh, punta Quasi, dai Brutto questo, è stato Quasi Prezziamo C'è una, tipo una lapide Che si illumina di verde È quella che devi puntare È quella che ha scritto Rip your score È vero? Sì, c'è scritto Rip your score Su quella che è illuminata È vero Ah, però ti dice Un'altra Ma è sta Pia per culo Cerca di andare più vicino Vediamo cosa c'è scritto Di ognuno Rip your friendship Rip your score Rip your Rip your Cerca quello Rip one all Cerca quello Più divertente Probabile Non lo trovo Vabbè, comunque Andiamo E bravo Mi sta da capotà Eh, la la, questo come si fa? Tutto dritto per dritto? Dritto per dritto Caricò il massimo No No Due e mezzo Tutto forse No, non è due e mezzo Fidati È troppo Troppo è la porco Allora Bisogna puntà Quello è il problema Eh, che cazzo Taaai Oh, ce l'ho fatta No, ce l'avevo fatta io Adio Ma io mi butto dentro Vaffanculo Ciao Ciao Giampi Wow, entrate in un tiro Sì, all in one No, non all in one Intendo come l'ho fatta Come checco Come boogie Come l'ha fatta Mi è uscito come checco Che buscio di culo Ok Ehm A me è un little bit confi Eh, chi va per primo? Vabbè, vado a te Eh, tu stai andando No, no, non fatelo Addio No, sì, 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 fatelo Come so niente, scusami Non so come uscire Qual è il fatto? Ah, eccolo il buco No, ne so bloccato dentro Raga, so bloccato Eccolo il buco Trovato Raga, come esco? Ehm Forest Raga Preparate Raga, sono bloccato nelle zucche La scena è arrivato Sto basculando, se hai notato Troppo Ciao Iola Sono uscito Chiacchietto è collato Si vola Si cade Mastrota Mastrota Dov'è che cosa? No Che cosa vuole fare? Si chiede un unicorno felice Vabbè 45, 46, 47 Dai 32 che è que Ehm Dove vado? Eh, per di qua Ma te pare Ma ovviamente Ovviamente non è lì Ma ovviamente Un'altra volta Due Adesso che me danno il premio Ecco Ma ovviamente Ma poi Dobbiamo fare un botone Non ti fermi Forse facciamo così Oh Quanto è così? Oh grazie signore Fermo, fermo, fermo No Quanto è? No Due qualcosa Si due Due è uno sputo che sbaglia ancora No No No, troppo poco Oh, non ce la faccio Andiamo in out of stroke Yeah C'ha già fatto Ma perché io cado dopo? Sbatto e vado Come siete ancora qui? E due E un quarto E uno sputo E un quarto, tipo Ok Due e uno sputo Ma insomma No, di più, di più Di più Di più Di più Di più Anche della metà Scendo Martacci Tu Boh, io ero più vicino di lì No, non andare in out of stroke Sono andato in out of stroke Devo fare canestra Volevo fare canestra Volevo fare canestra A palombella A palombella No No Cosa hai preso Che ti ha fatto torna indietro Ma perché io non posso Ha preso E sono rimasto fuori Sì, tu sei rimasto là La tua parola è rimasta lì È perché sono andato in out of stroke Attenzione, ce n'è primo Prima, ultimo, molto E che lo vedrete primo Comunque siamo lì, guarda 55, 57, 59 A differenza Allora 2 e mezzo Sì, pure io mi fido di Gianluca No Non è 2 e mezzo, ragazzi È 3 e mezzo, sicuro No, è 3 3? No Qualcosa di meno Perché poi devi andare Su quel cazzo di coso 2 e 75 No Ma il mutale è anche 2 e 75 Eh, io sono storto No Par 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 Signori, signori Vedrete scene ancora Prima per un po' di tempo Un par di palle Bravo Checco Bravissimo Checco Allora, Gianfino Dove sei tu? È Tipo 2,45 Sì, ecco Gradi? Ecco Grazi Quanto? Quanto è possibile adesso? Perché sono passato Sotto lo scaffale Non il primo e il secondo Sono entrato io No No Che gioco di merda Giallo 3, giallo 3 Chi è che ha scelto sta mapa Che non mi ricordo? Non la voglio scegliere più Sono andato un'altra volta in autostroke Che che è un affare d'ust Perché sono andato in autostroke io? Ma perché? 14 tt Gianluca è stato buio Perché sono andato in autostroke? Perché? Ce l'ha con me? Eh Non mi viene a mettere a me lo stroke To Aspetta, così Bravo Gianluca C'era un 3 Pure Ma i coglioni è 3 E 4 E 4 Tutta la potenza di questo mod Ciao Dai, no, vai qui Double boogie E poi ho fatto il culo Pure io Però l'ho stata fatta in 2 E l'ho fatto in 4 Cazzo Eh, so scemo io però Mi sono avessi sbagliato Poff 2 L'avrei fatto prima Eh L'havo fatto in 3 Io come ai gambe dei John Sempre S'è 37 Eh sì Mocco a 2 punto Oh, ha funzionato, eh Cosa? Cosa? Quello che ho fatto Ah, il tipo rimbalzo di ogni cosa Eh, già Perché mi è saltata Ah, ho capito dove devo puntare, strozzo, eh Questo sei tu, l'unicono Sei giallo Va cato, Mari Si vede? Questo è un unicono Hai visto? Ma porco Il L'ho fatta un pari Double boogie È un unicono giallo Devi Devi In realtà è un unicono verde A meno che non sei da il sonno Vedete come faccio ad essere qua sopra? Devi punterà Alla barra Alla barra Alla barra Alla barra Alla barra Non troppo che vai oltre poi Ci basta poco Ma neanche troppo poco Che se no non ti fermi Ti fermi Ecco Questo è il giusto Sempre, eh Sì 69 Eccala Modestamente Dove devo puntare qua? Dritto per dritto Ah no, aspetta, non lo sai Non troppo Shit No, perché Aspetta Ah, aspetta Se puoi fare Se puoi fare Se puoi fare Se puoi fare Giallo Il diagonale la puoi fare Guarda, pur di andare in autostrock Più di tre devi fare Eh no No, non si può Ma sa Si, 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 si Sfaccia lui Tre e mezzo circa Eh, guarda, porco Dove rimbalzo Dio, porco Eh, dai Era arrivato Lo giuro Devo fa Ma perché rimbalza Questa cosa Questa pallina Fa don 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 Cioè, io punto al massimo E va là Punto poco di meno E va là È uguale Dove andrà Andrà in poche parole Ma ti pare che Passi in mezzo al libro E la zucca è calato Guarda che cade giù Hoppla Cioè, è tutta forza lì Se no vai Va a finire come prima Eh, hai capito? Che buccio di culo Fermo, shen Ok Porca, vacca Questa è difficile Questa mappa Eh, mo Putta questa Eh, mo Quale tomba? No, no Questa è una palla Che culo Come hai fatto? Non è una palla Io? Eh Boh Non è quella la tomba Non è la tomba di quella? Mo qual è, mo? Questo sei andato tu Eh Sì, però per tornare indietro Qual è? Questa No Per tornare indietro No, dopo la mappa Qual è la tomba? Oh, oh, oh Oh Che cosa? Yes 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 Double boogie Come è la tomba? Allora Fermi, fermi dove siete La tomba che avete davanti Quella piegata Con le lucine verdi Tipo nella diagonale Del pentagono in alto a destra A massima potenza Ah Qua Ah Sì, esatto Esattamente quello Eh, giocani in due Bravo Pentagono in euro Pensai Colpisci la sinistra Appunto Colpisci la sinistra Ed è più facile Cos'è sta roba? Qualcosa mi dice che deve andare sul Non lì Oddio Io non ce l'ho fatta C'è giocano i tre Ho vuoto C'è giocano i tre No Eh, c'è la come al solito Eh, c'è la cione C'è la cione C'è caduto C'è caduto Mi sa che Gianluca ce l'ha fatta per culo C'è Luca, guarda dove sono finito io Ti prego Tu sei in bilico tra santi e falsi dei proprio Aspetta, Gabriele Sei che qui dagli tutti in autostrocca Dio Non ce l'ha fatta Checco No, attenzione Checco non vai in autostrocca Vediamo se Eh, ecco Checco Eh, vabbè Tu c'hai buccio di culo però Guarda No, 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 no Fai due qualcosa Ma vai un po' di meno Ma da lì ho fatto neanche due io Oh, tu hai preso Che buco di culo 94, 97 Non eri 93 95 scusa Ma porco Ecco ragazzi C'ho il dubbio Destra, sinistra o centrale? Eh, sinistra A destra Ah, raga non serve un cazzo Dovete cercare di salire sopra Ah, basta Sopra cosa? Dovete cadere in mezzo ai libri Mezzo ai libri Così, faccio cos'è? Ecco Ma io te no Ciao Ciao Che è caduto fuori? Ho detto in mezzo ai libri Dovete andare, raga Se no, non gliela fa Non capisco quanto devo mettere in potenza da qui Ah, butta al massimo sti cazzi Ma come? C'è me sta Più a perdonare Dai Il gioco trolla Ok Massima potenza Massima potenza Dai A me succede continuamente Ma sento qua Dovrà Ma come Gianfice Tutti 104? Tutti 104 ce ne vanno da Oh, raga È ancora tutto in ballo Ma tu sei giallo, che è? Sì È verde, eh De cazzo lo vedi il giallo? Non lo so Raga, non lo so qua come si fa Carica, giallo Tanto Raga Non lo so cosa ho fatto Non lo so cosa faccio Non lo so come ho fatto Ma mi sono trovato in una situazione bellissima Giallo Ecco, giallo Siete tutti all'altro Vaffanculo Mi sa che siamo ancora un po' tutti pari, eh Mi sa che è ancora Paolo Mi sa scendere Sì, vabbè, però, dai Sì, l'abbiamo perso La porco di quel porco 110, 110, 112 Ah, porca vacca Le ultime tre bus Qua buco di qua Aspetta Vedo la diagonale libera Quella che abbiamo visto tutti Nooo Sì Ma non lo so E che vuoi Ahia, mi ha sfonato le orecchie Hai le orecchie Hai delle orecchie Hai le orecchie Guarda che sto accadendo sempre lì Pure io la scessa Non so trovare il senso Ma Madomi Madomi Cos'ho fatto Ti va bene, Gianluca Però quella non si può giocare con te Ok, qua me l'abbiamo perso Ah, che ruzzo Da qua, tutta potenza Tutta a destra Fai quello che ti dico No, ho detto Pippi Che cazzo vai Devi tirare, non decollare Mi sa il tempo andiamo fuori Io non ho fuori tempo Assurato Ah, ho Checco Grazie a te sei mutato, Checco Per la vostra salute In quell'umità delle orecchie Le mie orecchie ringraziano Attenzione Come adesso sta bestemmiando Silenziosamente Sì Un po' di meno Forse un po' troppo meno Adesso un po' di più Adesso molto di più Tutto tre, provo tutto tre Mo' sbatte l'angolino Guarda il migliorino come lo becca lì Oh però Oh la funziona No Dai, è positivo Ecco, ho troppo No, perfetto Ma risce di giù Là Ok Ho già avuto attenzione La sfida tra me è te adesso Mamma mia Quanto ne sto buttà Mentre l'ho vista Ce l'ha quasi fatta Checco Ce l'ha quasi fatta Checco Non ci credo ce facevo in una Amo tamo A porco Mi sa scena è andato un po' troppo E vabbè E riparte un pareggio E finisce così E vince Jumfy Ah, ho vinto io Ah Dai diciamolo tutti insieme al mio Tre Uno Due Tre Forest Forest Hai vincito Jumfy come al solito Da nulla che è un recupero Un recupero bellissimo Forest vediamo un po' Workshop Calefornia Calefornia Show we love Can't buzz and get fucked up Calefornia Throw it up Can't buzz and get fucked up Calefornia Ciao Ciao